Bonjour et bienvenue sur Anglais Cours Club. Aujourd'hui, nous allons parler des sentiments en anglais. Et on va commencer par les sentiments positifs, good feelings, puisque le mot feeling, c'est donc sentiment, qui vient du verbe to feel, sentir, ressentir. Ensuite, on verra les bad feelings ou negative feelings, les sentiments négatifs, mauvais. On verra les verbes aussi qui permettent d'exprimer les sentiments et les noms. Alors on commence donc par quelque chose de positif, positive ou good feelings, les sentiments positifs. Alors des adjectifs qui veulent dire content, heureux, eh bien vous en avez plusieurs. Il y a happy, joyful, donc là vous voyez c'est un mot qui est composé de joy, la joie, et full, plein de joie. Cheerful, c'est pareil, c'est un adjectif qui se termine par full, voilà, qui est heureux, glad et pleased. Voilà, donc tous ces adjectifs, ça veut dire heureux, content. L'adjectif delighted, là, ça veut dire en plus, c'est encore plus heureux que heureux, c'est ravi, enchanté. Enthusiastic, enthousiaste. Et on prononce bien le TH avec la langue sur les dents supérieures. Optimistic, donc là évidemment c'est optimiste. Satisfied, content, donc content, satisfait. Voilà. Et confident, ça vient de confidence, la confiance en soi, ou la confiance. Donc confident, c'est quelqu'un qui est confiant, confiante. On continue avec les positive ou good feelings. To be proud, c'est être fier, fier. To be touched, c'est être touché, mais dans le sens de ému. To be excited, donc là c'est, attention, ne pas l'assimiler au verbe, ne pas l'assimiler à l'adjectif excité en français, mais là c'est vraiment être enthousiaste, voilà, pour quelque chose ou pour quelqu'un. Voilà, mais attention, ça n'a pas tout à fait le même sens qu'en français. Faites attention. To be in love, c'est être amoureux, être amoureuse. To be lively, alors dans l'adjectif lively, on a le mot to live, qui veut dire vivre ou habiter, verbe, ou alors life, la vie. Donc lively, ça veut dire être vivant, gai, plein de vie, plein d'entrain. To be relieved, ça veut dire être soulagé. Alors voyons maintenant les negative ou bad feelings, les sentiments négatifs. Donc sad, unhappy et desperate. Donc sad, triste, unhappy. Quand vous mettez un devant un adjectif, c'est le contraire, puisque happy veut dire heureux, et unhappy veut dire malheureux. Et desperate, désespéré. To be afraid or to be scared, avoir peur. Donc to be afraid, avoir peur. To be scared, être effrayé. C'est un peu plus accentué. To be nervous, angry, irritated, furious. Donc ça veut dire être énervé, en colère, irrité, furieux, furieuse. C'est un peu la même chose que to be upset ou to be annoyed. Donc dans upset, on a l'idée d'être contrarié, blessé, bouleversé, fâché. Donc il y a plusieurs significations derrière upset. Et to be annoyed, c'est être énervé, voilà, fâché, ennuyé, contrarié. To be stressed, worried ou anxious, donc être stressé. Worried, c'est être inquiet, inquiète. Et anxious, donc anxieux, anxieuse. On continue avec les bad feelings. To be homesick. Alors là, c'est un mot valise, c'est-à-dire qu'on met deux mots l'un à côté de l'autre. Home, chez soi, et sick, malade. Donc, ça veut dire être malade de chez soi. Et c'est tout simplement être nostalgique. To be bitter, donc c'est être amer. Et on l'utilise aussi cet adjectif pour la nourriture et les goûts. To be bored, donc c'est être s'ennuyer. I am bored, je m'ennuie. Donc être ennuyé. To be tired, exhausted, weary, disappointed, donc tired, c'est fatigué. Exhausted, c'est épuisé, crevé. Weary, c'est là, fatigué. Et disappointed, ça veut dire être déçu. To be pessimistic, donc là, bien sûr, c'est être pessimiste. Et to be jealous, être jaloux, jalouse. Alors maintenant, on va voir les verbs of feelings, les verbes de sentiment.
Alors, bien sûr, vous en connaissez la plupart. Hein. To like, c'est aimer. To love, c'est aimer, mais dans le sens de sentiment amoureux ou adoré. Vous pouvez dire I like him, hein, je l'aime bien, mais il n'y a pas de sentiment amoureux derrière. I love him, là, c'est vraiment je l'aime avec de l'amour. I like fish, j'aime le poisson. I love fish, j'adore le poisson. Donc, vous voyez, vous pouvez utiliser like et love aussi pour, pas seulement pour des personnes. Hein. To be fond of, donc ça c'est adorer, aimer énormément. To enjoy, enjoy donc c'est un verbe qu'on utilise très souvent, hein. Ça veut dire apprécier, beaucoup aimer. Après bien s'entendre avec quelqu'un, vous avez deux phrasal verbs. Alors les phrasal verbs, je rappelle, ce sont des verbes à particules. C'est un verbe auquel on va ajouter une préposition et ça va donner un sens propre. Sur l'espace membre d'Anglais Cours Club, vous retrouvez la liste de quasiment tous les phrasal verbs les plus importants. Alors, donc bien s'entendre avec quelqu'un, c'est soit to get on with somebody ou alors to get along with somebody. Et vous pouvez même rajouter, après to get on ou to get along, vous pouvez ajouter well. Donc, I get on well with my friends, I get along well with my friends. Hein, je m'entends très bien, je m'entends bien avec mes amis. To be ou to feel attracted to somebody ou to someone. Donc, c'est être, hein, to be, ou to feel, donc ressentir de l'attraction, être attiré par quelqu'un. Le contraire de tout ça, hein, donc là on va être sur des verbes donc négatifs quand on parle des sentiments. To hate, hein, donc c'est détester. To loathe, hein, c'est un synonyme de to hate. To dislike, donc c'est ne pas aimer. Hein, quand vous mettez 10 devant un mot, eh bien ça exprime le contraire. Et to hurt ou to hurt somebody's feelings, hein, c'est blesser quelqu'un et donc souvent sous l'angle sentiment. Maintenant, on va voir les feelings, les noms qui expriment les sentiments. Love, donc l'amour. Happiness, la joie ou le bonheur, et la joie c'est aussi joy. Pleasure, le plaisir. Delight, c'est aussi le plaisir ou un régal. Hein. The relief, c'est le soulagement. The pride, pride donc c'est la fierté. On a vu tout à l'heure que proud c'est être fier. Et confidence, c'est la confiance. Et on a vu tout à l'heure, to be confident, c'est être confiant, confiante. Maintenant, des noms qui expriment les sentiments mais plutôt négatifs. Ça va être donc sadness, la tristesse, ça vient de sad, triste. Sorrow, donc la peine. Grief, pain, voilà, tous sorrow, grief, pain, hein, c'est un peu le même sens, c'est la peine, la tristesse, la douleur. Hein. Anger, la colère. Hein, to be angry, on l'a vu, c'est être en colère, être énervé. Disappointment, hein, c'est la déception, puisque disappointed, c'est être déçu. Fear, la peur. Anxiety, l'anxiété, et worry, l'inquiétude, puisque to be anxious, c'est être anxieux, et to be worried, c'est être inquiet. La haine, il y a deux mots pour ça, c'est hate, hein, ça vient du verbe donc to hate, détester, ou hatred. Et enfin, scorn, donc c'est le mépris. Donc on vient de voir hein, les sentiments en anglais, feelings, à travers donc des sentiments positifs, good feelings, à travers des sentiments négatifs, bad feelings, des verbes, positifs ou négatifs, des noms et bien sûr bon nombre d'adjectifs. Je vous souhaite une très belle journée. Happy day, have a great day. Et je vous dis à très bientôt pour de nouvelles aventures sur Anglais Cours Club. See you pretty soon for new adventures on Anglais Cours Club. Bye bye and take care.